Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu ar kessú loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Kessú hotá hoiyúm de, añárar koumottú hazot lage de yían hoiyúm de, bekar gán no hoiyúm. Onora báiyain de añár viewer ókkole zodi fúno de zodi óileyo, no thaniyóre cúru óite akéri foijjonto fúni faribá, fúniyóre kessú cánti faiba, moza faiba hotá. Zodi oddó hotá zodi fúno de zodi óile ekka moza hom faiba, ene. Ói foila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé ziín niki onora foto wagaira dehór, añárar Rohingya maiyafuaindór, ar Rohingya morotfuaindór, ziín niki Mog bagir, Mog bagir bútore zaiyóre hondila gorí ki gorédde, ki no gorédde, onora fotór hálot loiyóre onora kessú beggún buzí faijjó. Eddúr hálotot giyói, zeén niki añárar Rohingya fuainde, añárar Rohingyar maiyafuainde, Mogor fora fúzaidde endilla dua dehá zar, onora cáyed óito fare onora deikkó. Añí ekzonottú no, sók asé de, ar fottí eggúa Rohingyattú sók asé. Ar social media mazé duñredde ziníc ín hámaka dehá za. Ínor sombonde añí e hotágan hoiyúm. Ín beggún añára Rohingyattún, añára Rohingya musolmanottún eéngorí imanoré, eéngorí cokto gorí dóri raikkilam de endilla uggúa imandar musolmanoré eddúrot tola loi giyói de ín, ziín niki añárar decór alem ulama asé, ín ek lombor. Dui lomboror mazé mastor, daktor. Tin lomboror mazé Europe country mazé ziín niki leader hoór, leader buli hoiyóre dheng marer, ar leader buli hoiyóre ene ek uggúa fulor dúa dekíleyó, yó mazé zaiyóre foto marer goi, ar ekkán marketor bútore gólileyó ekkán foto marer goi, foto mari ín Facebookot, YouTubeot update gorer. Tóile íine añára Rohingya koum, Rohingya musolman ínoré ekkuare murti fuza mazé loi giyói de ítara. Onoráttu duk lagibó falla. Onoráttu duk lagibó falla. Kiyá alem ulamar nam dóijji, mastor daktoror nam dóijji, leader ókkolor nam dóijji, yían mazé duk lagibó falla. Onoráttu duk lagilé lagi faribó, hókkan hók hoiddé. Alem ulama boinné de, añárar musolmanor mazé nobir uggúa wares, nobir uggúa mirasdar. Tóile endilla alem ulama óiteyó lager, moitteyó lager, ekkán neká, neká diyar mazeyó lager. Háram hálal foriso gorí dibálla lager. Tóile háram hálal foriso gorí diye faredde endilla alem ulama ókkole zodi añára murti fuzile keén de, bel fuzile keén de, gas fuzile keén de, ar Allaré mataile keén de, yián zodi tará zodi sóiyi gorí zodi zendilla niki córiyot mozin, Kuran Córif mozin kanun asé, kanun mozin zodi dahái dito, añárattún, musolmanottún murti fuza no foitto. Aziya murti fuza hoódde e tin dol maincólla buli. Hotá buzí faijjó né? Ane só, añára Rohingya koumor musolman ín hondilla musolman accíl de, añárar dadar amolot, foddadar amolot, añára deikkí de. Sairó dhákottú ebbar foila cúrut thiañrar gíra diyé, ar ebbar zoli diyé, tin sair aitta. Yar baade ar ebbar uggúa thiañrar gíra diyé. Thiañrar gíra di abar extra ekkán gusólhana baindé, ar ekbar extra ekkán thatthi baindé. Yar baade zaiyóre faillé, far dite abar góror bútore beile eddo no dekéban, endilla gorí thatthi gusólhana baindíyore raikké. Endilla gorí añárar maa boinain, añárar baf báiyain solli. Añára uggúa, endilla uggúa Rohingya musolman. Aziya endilla Rohingya musolman TikTokot, Facebookot, Twitterot, YouTubeot, bel fuzat, bac fuzat, gas fuzat, Kiristan huwat, dóilla bodóilla hórkot mari giyé. Alem ulama yó beci ói giyé. Fottí gór gór alem ulama ói giyé. Tóile fottí gór gór alem ulama óile, fottí górottu zodi, fottí hándanottu zodi, endilla Kiristan boinne de zodi óile, murti fuzar de zodi óile, ar alem ulama óiyore, honokkán faida óiye na aráttun? No óiye. Zagi rakí bát hábaiyore alem banaiyé de, yiáno gunári. Ar ma bafe duk gorí elóm cíkaiyore alem banaiyé de, yiáno duk gunári. Sairó mikkáttu zodi uggúa maincé zodi sairó mikkáttu gunári goijjé de zodi óile, manúic íba ar honokkán ham loiyóre uzu ói faribó né? No faribó. Honokkánottú successful no óibo. Foila cúrut zodi cóttigaror ar sóiyi dini Kuran Córif loiyóre maniyóre zodi sola baittó, solitó bóli, foila cúrur mazé Arkanor masala yiánore, Arkanor muckil yiánore alem ulamattú hátot loi, baade mastor ókkolottu átot loi, yar baade amam gattá bal asé de iínoré átot loi, Arkanor mazé lama foittó, honó mikká ISSG, Kulasammat, Folonat, Dosonat, ei sei mazé bisar saá no foittó. Bel fuñza no foittó, gas fuñza no foittó, cíl fuñza no foittó. Beggúnor mul kosúri alem ulamar diya. Onoráre ekkán Allar rahámot foijjé de tolla, dini elóm cíkibolla, dini elóm dilor bútore gólaibolla, Kuranoré e fistá de e fistá, age ar de fisé, onor bútore gólai rakíbolla, onoráre ekkán Allar rahámot accíl de tolla, onoré Allaye Kuran Córif íba age ar de matá tuáñr bútore gólai di raikké de. Añár bútore ká gólai di no fare. Añí Allar rahámotottú dure accílam de tolla. Etolla añár bútore no de. Toi endilla hodin hamor mazé añára Rohingya koumor musolmanor maiyafuain morotfuain hodún manúic Kiristanot zat di félar. Thiañr lufe, foicár lufe, sombottir lufe. Hodún manúice murti fuzer. Aziya ítara zan basaibálla bóli ók, honókka muckilotalla ók, Arkanor zobinor mazé hodún Rohingya koumor foila bafor dinna ducmon, endilla bafor dinna ducmon ókkolor hátot zaiyóre tará dóri loi zaiyóre murti fuñza bai farer hoilé beci ekkán afsus lage de hotá. Taráttuno át duiyán, han duiyán, suk duwá, nak uggúa, gal ekkán, matá uggúa, théng duiyán. Taráttu hono añárattún aró hono ekkán beci nái, taráttu hono añárattún aró ekkán homó nái. Fúainna, tará zedún sóinno asé, tará zedún pablik asé, edún yattún aré tin gun beci óibo añára Rohingya musolman. Aziya añára ká taráre dóri aní mosóit golaiyóre kolma forai no fari. Yiánor maáni gán alem ulamaye zodi añár yián fúnodde zodi óile, onorá añára bañl ókkolore, amam ókkolore, onoráttu yián dahái diya óibo. Añára amam ókkole kal kiyamotor maçot uddá onorár uore kosúr yián félai dibo. Kiyólla hoi faro né? Añáráre tuáñra zani baade añáráre íinor dawot no do, añáráre ekkán dawot diyó, mosóit modarasa dahái tuáñrar bou fuain falibálla yiánor dawot diyó. Tin borat gorí, ek borat mosóitor luça, mosóitor omuk somuk iín gorí, dui borat kurutar zefol loi, bou fuaindóre hábaiyó de, iínor dawot diyó de. Añára kal kiyamotor maçot uddá añára hoiyum. Na bóle kiyólla, honó alem ulama hoi faribá, tuáñra endilla no goró bóli, Aziya íinolla bóli, íinor gozobe añárar uore murti fuñza forer, bel fuñza forer, gas fuñza forer de. Onorá noká faror, onorá ká saité faijjó, Arkanor zominot zaiyóre, geñçit dóri dóri, fara fara góliyóre, ulumar dhái ókkol góli, mastoror dhái ókkol góli, elómdar ókkol góliyóre, geñçit dóri dóri, fottí gór górottún nelai ká nofaror, aní ká nofaror, Mog Yahudi Nosaraiye, Yahudi Nosaraiye górot zai zai, endilla thani thani zodi aní faille, tuáñra ká nofaror, tuáñrar koumore endilla bedini ókkol koum tuáñra ká aní nofaror, keéne de tuáñrattún hók hotá hoilé aññí hóraf óiyum. Ar tuáñra góror mazé dóla hoor gaat di, dóla thufi matát di, dóla longi findí, zodi gom gom hái háiyóre góror mazé bói táile, añárar maa bóinain, amam maa bóinain, amam fuain ókkol basi faribó? Honó hálot mazé basi nofaribó. Kiyá lagai di sairó de tolla. Duniyaittú bisar sóo de tolla. Duniyair bisare tuáñrare gorí dibó, duniyair bisare tuáñrare murti fuza no goitté óibo, duniyair bisare hoibó de tuáñra murti fuzo, bel fuzo, gas fuzo. En hoibó de ri, ín no fuzito no hoibó to. Yahudi Nosara zaiyóre fali, oinno oinno country mazé zaiyóre parliamentot boi, boi de farer. Tuáñra ká boi no farer? Há? Kiyá? Añára tuáñrar bútore Allaye hábai fare, Allaye mari fare, Allaye zinda rakí fare. Yiánor ekkán biccác añárar bútore nai de tolla, añárare ódode Yahudi Nosarar théngor tole raikké de. Añárare Yahudi Nosarar théngor tole raikké de, ekku añárattú biccác ekin nai de tolla. Añára arek zonor zefor uzu sairi, arek zonor feelingor uzu sairi, arek zonor decor uzu sairi, añáralla feeling aiyér né? Añára e America, Canada, Australia, New Zealand zaibolla añáralla entú hána di feçár né? Awoiyóre sairi, datur da dahá zaban gorí. To añárare Allaye sófol goríbo, añárare murti fuza gorá no dibo, añárare bel fuza gorá no dibo, dibo. Etolla hoidde, añára onora iman adde, iman adde amolore aró zut gorí banai. Arek zonor zefor uzu kiyal no gorí. Allah hábai fare de, Allah mari fare de, Allah zinda rakí fare de. Allaye kiyá kal kiyamotor maçe ma isab loibo de, yiánor uore añára biccác gorí. Añára zodi inor uore zodi biccác no gorí de zodi óile, añára honó halotor mazé añára ari no faijjum. Dehó to, añárar bútore biccác asé ki nai? Dehó to, añára Rohingya koumor foran, fuçi masor foranottún ar beci. Fuçi mas uggúa zodi fanittú zodi uore uçíle mottor, ehón mori zagói. Aijja endilla fuçi masottún are añárar foran odor moijjé. Aijja Bangladecor muhajir kemot ar zonor decor mazé sára loiyé de iman basaibálla, ijjot basaibálla. E decor mazé din din, fottí din hamla, maramari, haçahaçi. Aijja ekkán dekílam. Ede, ze decót así, e decór mazé, e decór maincóre RSO ye guli goríyore manúic uggúa ahoto goijjé. Aró aziya, aziya dinor, azinna ítara loiyóre kélaibo, endilla hoiyóre information aiccé. Tarfore tará dhahañtor nan hátiyar loi boi. Hotá buijjó né? Toi añárar koumor hásilot, añárar koumor adot hondilla, eé? RSO íbaye Rohingya hoó no ni? Aziya Rohingyar namor uore, Rohingyar nam diyóre, RSO ye Rohingya nam tuwai faijjíl né? No fare. Rohingyar nam diyóre ehón RSO ye ze zulum gorér, e decót táki, e decót hái, e decót loi, e decóttu sára loi, e decór maincóre guli gorér, marer, haçer, kidnap gorer, aró suiye. Iín hontú hontú uçí aiyér de. Iín kiyólla aiyér de? Hé? Iín gorá kiyólla forer de? Aññí RSO ókkolóre e hotá gán hoiyúm, tuáñrattún niyai monot no tákileyó Ruáingga koumottún niyai monot asé. Ruáingga koumottú Bangladece Ruáingga koumolla ki goijjé dé, ar Ruáingga koume hoi fare, monot rakí diyé. RSOlla Bangladece ki goijjé dé, iín Ruáingga koume, fottí uggúa Ruáingga koume zane. RSOre Bangladecór búkorore fil di, zaga di, hátiyar di, garí di, bari di, zerfain di, engorí faliyóre doóñr goijjé hoilé ek fúçar dó misá no óibo. Aziya índilla koum, índilla RSO, índilla fathi goródde fathi ola ókkol, tuáñra Bangladecór am pablikor uore tuáñra hámla goródde, Bangladecór am pablikor gar uore guli goródde, tuáñrattú ekkána gorí óile hoilla hobon accíl. Corom laga foittó tuáñrattún. Aññí RSOre hotá yián hoiyúm, tuáñrattú danai monot no tákileyó Ruáingga koumottú danai monot asé, ar tuáñra índillattún, índilla hóraf kamottún lori zogói, lori gilé goi tuáñrar uore ekkán óito fare Allar rahámot abbar aáit fare. Cíyor gorí aibó bóli hoóir faijjum. Ar zodi Bangladecór am pablike, Bangladece zodi tuáñrare zodi saf dile mottor, tuáñra fúmikká zai no faille, fossímmikká zai no faille, Bangladecót zai no faille, tuáñrar thái hoçé óibo yían zano né? No zano. Óile tuáñra nizor koume faida fade endilla ham goró. Óile tuáñra goli zogói, RSO no lagibo Ruáingga koumottún. RSO ek fúça dó no lagibo Ruáingga koumottún. Ruáingga koumolla zodi RSO ye ham no goille, córtkator mazé Ruáingga koume Arkanore kobza gorí faribo. E RSOlla bóli Ruáingga koume Arkanore kobza gorí no fare. E Arkanor mazé asé dé Ruáingga musolmanottún murti fúza forer, gas fúza forer, bac fúza forer, tuáñralla bóli. Aññí acá gorí de baiththár mazé e bidiyo yíanor sáte onoráre ziín niki zaré ziín hoiyí, iín amol goríyore onorá din e iín, e din yíanor mazé onorá firi zaiba bóli acá gorí de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyore saiyé de yíanolla becá beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saite mone óile añárar cenelore subscribe, like,